Matthai bung 8. Phakhihdamna. Huan tang akipan a a hongpai suk nungin, mipi tampi takin amah a zuita uhi. Ngaiin, a kiangah phak khat a hongpai a, Toupa, na ut leh na hon hihsiangthou thei hi, chiin a bia hi. Jesu'n a sawk a, a khoih a, Ka ut hi, na siangthou ta in, a chi hi. Thakhatin phak hong siangthou pah hi. Jesu'n a kiangah, Kuamah hilh lou dingin pilvang in, himahleh siampu kiangah va kilak inla, Mosi in thilpiak ding a chihte lanin, amau hon theih chetna ding un, a chi hi. Sepaih zeheutu sikha hihdamna. Kepernaum a lutin a kiangah sepaih zeheutu a hongpai hi. Toupa, inn ah ka sikha a lum maimah a, nakpi taka hihnatin a om, chiin ana ngen hi. Huan aman a kiangah, Ka hongpai dia, ka hihdam ding, a chi hi. Sepaih zeheutun, Toupa, ka innsung na lut tak ahi kei, thu kia gen lechin ka sikha a dam mai ding. Kei leng mi thunuaia om ka hi a, ka mu nuaiah sepaihte a om ua, Nang pai in, ka chih leh a pai zel a, midang khat kiangah, Nang hongpai in, ka chih leh a hongpai zel, ka sikha kiangah leng, Hiai hih in, ka chih leh a hih zel, chiin a dawng hi. Huan Jesu'n hiai thu a zakin lamdang a sa a, amah zuite kiangah, Chihtaktakin ka hon hilh ahi, Israelte lakah hichitel a ginna thupi ka mu kei hi. Kon hilh ahi, suahlam leh tumlam apan mi tampi a hongpai ding ua, vangam ah Abraham, Isaak leh Jakob kiangah a tu ding uh. Gamtate zaw polam mialah paihkhiakin a om ding uh. Huaiah kah leh hagawi a om ding, a chi hi. Huan Jesu'n sepaih zeheutu kiangah, Paita in, na gin bangin na tungah tung hen, a chi a, huchiin sikha a damta hi. Peter sungnu leh mi tampi hihdamna. Peter inn ah Jesu a lut a, a zinu khosik a lum a mu hi. A khut a khoihsak a, a khosik a daita, a thou a, a na a sepsakta hi. Huan nitaklam a hong hihin, a kiangah dawimatte tampi a hon pi ua, thuin dawite a delhkhia a, damlou tengteng a hihdam hi. Zawlnei Isai'n amah ngeiin, I hatlouhnate a la a, i natnate a pua, chi a a gen hong tangtun theihna dingin. Nungzui dingte theihna. Jesu'n a kimvel a mipi tampi tak a muhin gal khat lam a pai dingin thu a pia hi. Laigelhmi khat a hongpai a, a kiangah, Heutupa, na paina peuh ah ka hon zui ding, a chi hi. Jesu'n a kiangah, Sehalten kua a nei ua, tungleng vasaten leng bu a nei uh, himahleh Mihing Tapa in zaw lungakna ding mun a nei kei, a chi hi. Huan a nungzuite laka midang khatin, Toupa, ka pa hon vuisak photin, a chi hi. Himahleh aman a kiangah, Hon zui in, misi in amau misi kivui uhen, a chi hi. Jesu'n huihpi daisak. Huan long sungah a lut a, a nungzuiten a zui uhi. Ngaiin, tuipi leh huihpi hattak a hong nung a, huchiin tui kihawtin long a tumtou a, himahleh amah a ihmu hi. Huan a kianga hongpaiin a phawng ua, Toupa, hon hondam in, mangthang ding ka kei uhiam, a chi uhi. Aman a kiangah, Nou ginglahte aw, bangziaka lau na hi ua, a chi hi. Huchiin a thou a, huih leh tui a tai a, huan a hong dai sipsip ta. Huan miten lamdang a sa mahmah uhi. Hiai mi bangchidan ahia, huih leh tuipi nangawnin a thu a man uh, a chi uhi. Dawimat mi nih Jesu hihdamna. Huan gal khat lam, Gadaren mite gam a tunin dawimat nih han akipan hong pawtin a hon tuak ua, a hang mahmah ua, huchiin huai lampi ah kuamah a pai thei kei uh. Ngaiin, amau, Pathian Tapa, kou leh nang bang ahia i kizolhna om? Hun chiam tun ma a koute hon gawt dinga hongpai na hi maw? chiin a kikou uhi. Huan a omna ua kipan gamla khop a vok hon tampi gamta a gamta uhi. Huan dawiten, Na hon delhkhiak a leh hiai a vok honte sungah hon lutsak in, chi in a kiangah nakpi in a ngen uhi. Aman a kiangah, Pai un, a chi a. Huchiin a hong pawtkhia ua, vok sungah a lut ua, ngaiin, vok hon tengteng tui gei ken lakah a taisuk ua, tuipi ah tailut in tui ah a mangthang ta uhi. Huan ganvulte a tai ua, khua ah a pai ua, dawimatte tunga thil hong tungte bangkim a hilh ta uhi. Ngaiin, a khua in Jesu mu dingin a hong pawt ua, amah a muh tak un a gam ua kipan a pawtkhe dingin nakpi in a ngen uhi.